ddynol yn cael ei weld fel iaith, y iaith cyntaf ni'n dysgu fel babis bach. Mae'n ddull i garu, i ddosturo, i gyfathrebu, i gysylltu, a mae'n cael ei ddefnyddio mwy na beth ni'n feddwl, a mae'n amlwg nawr nag erioed wrth i ni gyd hireithi amdano. Mae yna bob dydd os ych chi'n meddwl amdano fe, y ffordd mae person yn dal eich llaw i roi cysur, y tap cefnogol na ar eich cefn, y fraich na sy'n tynnu chi mewn yn dyn i gadarnhau fod popeth yn iawn. Mae'n helpu lleihau cortisol, sef y stress hormone, a mae cwtsh cariadus yn rhyddhau oxytocin, sy'n neud i deimlo'n dda, yn saff ac yn hapus. Dwi'n mynd i ddangos i chi heddi sut i wneud Cwtsh Yoga. Karate chops. Rhaid coesau iddi, ymlaciau coesau. So ti'n rhoi gos i fi, okay? Okay? A beth mam i'n neud e? Y symudiad olau i ni'n neud yn yoga yw shavasana, a dyma lle i ni'n gadael fynd, felly chi'n gorwedd ar eich cefn ac yn rhyddhau y corff yn gyfan gwbl i'r ddaear. Ond mae yna ffordd i wneud hyn hefyd. Ti'n mynd i orwedd ar cefn ti fan hyn, mae'r dwylo'n dod mas i'r ochr a'r dwylo'n gwynebu i fyny, fel bod yr ysgwyddau yn ymlacio yn llwyr mewn i'r ddaear. Chi'n ymlacio ac yn gadael fynd trwy'r ysgwyddau. Mae'r trad yn rhyddhau allan i'r ochr, fel bod y cliniau wedyn yn rhyddhau a'r penol yn rhyddhau. So y challenge ola oll nawr yn shavasana yw aros yn hollol llonydd. Bo chi ddim yn crafu dim byd, bo chi ddim yn twtsio, ddim yn chwarae gyda'ch bysedd a bysedd y trad, i chi'n aros na yn hollol stond. A dim stico tafod mas. Just ymlacio, bo chi'n gadael i'r corff ymlacio'n llwyr mewn i'r ddaear.